Hey dol rok, haino hai jotono lamsogo Tiprajwk Kiching channel o. Tini ni vlog hinkhe ang tabuk no hoito no start khaikha, naidi mui songmani hoite. Ani mwkhang phunukliya phano mui songwi tongo ang, ta hinkhe tomato hinkhe badakopi hinkhe alu khai baja khai tongo. Hinkhe omo khai paimani pore hinkhe dati dati no maisa khopsa khomni maisa oyakhonai labdoni bwkhano rana hinwi bazaro sokpai thangkha. Dogano sogwi thangkha, seleono naidi hinkhe bo bai kok salaite salaite boni bwkhanai rok bo lokha, hinkhe tini hinkhe to school bo bondo, aboni bagwi bwkhanai rariwi khana hinkhe to school thana nango, aboni bagwi bwkhanai rana hinwi ma phaikha. Naidi bo bai kok salai tongo, kok salaite salaite eyang bo chwrai rok bwrwi bwsa bai chwla bwsa ralai tongo, hinkhe amse bono bwkhanai rarani bukhuk bwkhanai ratwtwi no tamjani khui khaya khui khaya wng ta bini bukhukno ang khub mar wngjakha. Bini abo bwkhanai ramani da amtwi mane bukhuk rok amtwi khai toni hinwi ma mwnwi khe sayung sayung ah jaga mwnwijak twi tongo tam tam rok wngo. Hinkhe laddu bo thuna mungjago mukse mukse wng thangkha aphuru o, hinkhe naidi norok iko ladduni bwkhanai bwtwi khe rakha ang. Hinkhe to norok bai direct nogo thangwi malai sinai ta, bazar rogo to vlog tei video khailiya hinkhe nogo thangwi malai sinai do norok bai. Huma je ladduni bwkhanai rai phaiya khonai je thulai man cheng kani mar khe thulaikha tukuwaiya khonai. Mai mui chana sai manliya thulai mani aswk bo thulaikha. Pura satung tini aswk tungliya aboni bagwi aram khe thwi mankha. Miya rogo chwng aro satung tungmani mar pura muktwi phano thangya. Ai thuma bwjak tak mwkhang rok sunai, mwkhang rok supaimani pore hwnkhe thuma bwjak mwkhwi chana muchung phaio. Nara bwkhanai rok bo sitrak bitrak wng tongmani. Thuma bwjak mani chingreng mengreng tongmani bwkhanai. Hinkhe tam mwkhwi chanai, nongno phunukgano tam mwkhwi chana. Thaichuk to kwrwi ano oro, thaichuk kwrwi phano tei kisa manwi tongo, abo chawi akheno phunuk sinai. Hinkhe mwkhang rok sui phaigena nai tongdi do, teisa malai phinai norok bai baksa. Koi pholno se mwkhwi ma khaisio, thaichuk rok kwrwi ni nahade. Moso rwui, risum rwui, berma rwui thik khe thas khe chakhe. Amtwi sori srang sio ang hwnkhe ang nokno phunuknai. Obo mwkhwi khai phuru ang video khaijakliya, ta hinkhe chana muchungmani bagwi pot pot swnamwi chai khikrana hinwi. Hinkhe naidi iko ang mwkhwtwng kai naimani dalok kwchak jat hinwi sarwi naimani twi wngbaikha. Hinkhe abono twi rok kwrwi ni nahare ramprawi ha rok se phatwi tongbai sio. Tei kaisa tongo, obo hinkhe mwkhwi bwlai hi mwkhwi bwlai, obo hinkhe obono bo sarmani ta bwchwlwi. Amtwi wng tongmaikha, twi tongkhe tei kisa kaham wngkhamu. Toktwi paina hamani. Ek pata o 185. Sitrai tongkha toktwi bokhong, aboni bagwi amtwi khe ma khaikha. Toktwi sedin delivery wngo dogano sai rwkhe. Sini nogo hinkhe toktwi mamang nango ta hinkhe laddu bwsa, laddu bwsa toktwi sara mai chaya. Laddu ni bagwi nahari. Nai hinkhe tam nwngjak. Tam nwng nwng? Nwng tam nwng to? Tam nwng khai? Mong? Tam mong? Horlicks da nwng na dud? Horlicks da? Hello guys, ini kere. Hello guys, ini kere. Ani sal thangkha. Bomswk time norok bo nugwi mankha, hari thang nok sara achuklai yakanwi tonglai tong laddu bai. Hwnkhe bini loge tei chwrai rok bo tongo, hai phano amorok bai je miriki thwnglai o bo. Pura nahari bini bwkhanai bo, bini bwkhanai naithok sukha bo, bo aina nainai bini bwkhanai no bwswk khe naithok jakha. Hinkhe to tai tam sasinai ba vlog bo tini mwthaknani digi thangkha nahari sini nokhla o khum bwtwi khe barwi tongo. Hi tei andra kundra sal thangjak phano wngkha, tamhinai thaichuk bwthai bo nuk tongwi hi tal bo kwchwng khe chwngjak. Hinkhe tini ni vlog kisikhe no mwthak sinai, hinkhe nongni bagwi teisa kwtal vlog tubui phainai. Hinkhe tini no je puila rok ani vlog no nai tongnai hinkhe khe subscribe and like khai rwdi. Hinkhe naidi laddu tenger tenger wng tong, hinkhe omsike no mwthakha, jotono no hambai.